Loron di'ak ba belun parada, no mós maluk haree-na'in STL sira hotu. Di'ak, iha ita-nia editoriál ohin ko'alia kona-ba tinan númeru aniversáriu F-FDTL ne'ebé finaliza iha loron 2 fulan Fevereiru liubá, selebra sira-nia aniversáriu ne'e. Tinan 23, transformasaun forsa gerrilla ba forsa defeza nasaun. Konteúdu husi editoriál oinsá? Di'ak maluk sira, iha ne'e redasaun atu esplika uitoan kona-ba editoriál ba edisaun ohin loron nian, hanesan ita hotu hatene katak finaliza iha loron 2 fulan Fevereiru iha tinan ida-ne'e ita-nia forsa F-FDTL sira selebra sira-nia loron transformasaun forsa gerrilla ba forsa defeza nasaun nian. Iha ne'e ita atu esplika katak iha tinan 23, transformasaun forsa gerrilla ba forsa defeza nasionál, ne'ebé mak ita hatene katak sai forsa gerrilla durante tinan 24 nia laran, no sai forsa defeza nasionál ba tinan 23 iha loron 2 fulan ida-ne'e finaliza. Ita haree katak misaun forsa gerrilla hotu, forsa gerrilla nian hotu ona, maka sira hotu remata tinan 24 liubá. Agora sira kontinua fali ho forsa gerrilla ne'ebé mak transforma an ba iha forsa defeza nasionál nian ne'ebé mak agora daudaun eziste. Ne'e ita atu husu ba forsa gerrilla sira sai forsa ne'ebé mak konvensionál ba iha nasaun nian. Tanba ne'e wainhira sai forsa konvensionál nasaun, tratamentu tenke diferente ona entre forsa rua, gerrilla ho ida agora nian. Tanba tenke iha fasilidade no ekipamentu modernu no forsa ne'ebé mak konvensionál ne'e tenke treinadu. Ita haree katak durante ne'e sira mós iha formasaun iha nasaun liu, formasaun barak, ne'ebé mak tenke ser profisionál no dixiplina atu nune'e forsa ne'e bele defende nasaun wainhira nasaun ne'e iha ameasa nia laran. Iha kontestu ne'e maka nasaun tenke prepara ita-nia forsa defeza, forsa defeza sira tenke ho di'ak, i liuliu mak prepara forsa sira-ne'e la'ós de'it atu enfrenta iha funu konvensionál nian, maibé tenke prepara mós forsa hodi enfrenta funu teknolojia iha média sosiál ne'ebé mak agora mundu globalizasaun. Iha situasaun agora ita haree katak forsa nasaun nian la'ós atu halo funu de'it, maibé prepara mós forsa sira hodi enfrenta siberteknolojia. Ida-ne'e mak importante tebes tanba ita mudansa ho mundu globalizasaun. Tanba ita haree katak mentál tropas la'ós ona atu halo funu i tiru malu, maibé mentál tropas ne'e tenke prontu enfrenta situasaun seluk ne'ebé fó liu ameasa ba iha nasaun nian. Tanba ne'e ita haree katak ezisténsia Forsa Armada tama ona ba iha tinan 23, ita haree katak idade ida ne'ebé mak joven, tenke iha mudansa balu. Maibé ita haree katak iha atraza no seidauk iha mudansa ne'ebé signifikante. Liuliu iha komponente navál nian, tanba ita haree katak prosesu hotu sempre iha dezafius. I iha mós oportunidade, maibé atu harii Forsa Armada hamutuk ho maluk sira seluk ne'e la'ós buat ida ne'ebé mak fasil. Tanba ne'e ita haree katak buat ne'ebé mak hanesan sai primeiru lugár iha tinan ida ne'ebé mak sira foin selebra ho tinan 23, katak ne'e hanesan ita sai sidadaun iha nasaun ne'e ita hato'o parabéns fundadores ofisiál no mós ba sira no mós ba sarjentu sira hotu ne'ebé maka hahú harii Forsa Armada iha Aileu i to'o mai iha ohin loron. Ita haree katak iha inísiu F-FDTL iha komandu husi ita-nia Jenerál Taur Matan Ruak, i depois entrega fila fali ba iha komandante Faru Rate Laek, no iha mudansa balun, maibé ita haree katak iha mós atrazu balun, tanba prosesu militár nian la'ós prosesu buat ida ne'ebé maka fasil, i la'ós prosesu ida ne'ebé maka Estadu Maiór kompara, maibé prosesu ida moris la'o ba oin, bele dehan katak ita haree katak prosesu ida to'o agora seidauk iha mudansa ida ne'ebé maka boot. Maibé buat balun la'o neineik la'o daudaun ona. Tanba ne'e ita haree katak iha líder nasionál ida-ne'e nian dehan katak komponente navál área servisu ho nia tarefas ne'ebé maka boot tebes, maibé iha ponte kais to'o agora ita seidauk iha, ponte kais i ró mós seidauk iha, ró ba iha ne'e seidauk iha, ita haree katak uluk governu sira promete atu halo para iha mudansa, maibé ita agradese ba iha ita-nia nasaun viziñu, liuliu ba governu Austrália, ne'ebé mak promete atu fó rua i juñu ne'ebé mak ita haree katak fulan juñu agora sei to'o iha Timor-Leste, atu nune'e bele ajuda ita-nia forsa armada sira, liuliu iha forsa komponente navál ne'e. Ita haree katak ida seluk mós bainhira mak atu mai ne'e ita seidauk hatene, rona, maske promete ona iha fulan juñu maibé ita seidauk hatene. Espera katak fulan ne'e bele to'o mai sin. Depois ita haree mós katak iha ponte kais Hera nian, agora ita haree katak ho kondisaun situasaun ne'ebé maka aat hela. Ita haree katak iha navál ne'ebá mós la iha manutensaun, i ró hirak ne'ebé maka dala barak rai hela de'it, ró ne'ebé mak iha rai hela de'it, la iha manutensaun, entaun situasaun ne'e halo katak la iha manutensaun, entaun ró sira-ne'e bele mós aat hotu iha ne'e, la uza hotu. Rai hela de'it. Sin. Sin. Loos. Tanba ita haree hanesan parte Beihau nian ne'e, ne'e rai hela de'it, tanba atu hadi'a mós tenke ser iha, depende fali ba iha orsamentu hotu. Tanba ne'e maka hanesan sidadaun ita hotu preokupa ho bem-estar ne'ebé maka iha Forsa Armada sira-nian, soldadu sira tenke ser han di'ak, bainhira sira ne'e tenke han di'ak, hatais no tenke iha uma, iha tempu nia, iha tempu orsamentu prevee ona maibé to'o tempu haluha tiha la hatene. Ita haree katak ne'e iha bainhira iha debate orsamentu nian, iha bainhira iha deklarasaun, ita-nia governu sira ko'alia maibé bainhira to'o iha ona orsamentu dala ruma la tama fali item ne'ebé mak antes sira ko'alia la tama iha orsamentu. Tanba ita haree katak tinan-tinan kuandu halo aniversáriu, primeiru mak tenke misa fó omenajen ba iha ita-nia erói sira no mártir sira, inklui erói sira ne'ebé maka harii instituisaun ida-ne'e. I husu mós governu atu kontinua tau prioridade ba iha vida instituisaun F-FDTL, liuliu ba fó prioridade ba F-FDTL, hodi kontinua fó prioridade investe iha rekursu umanu nian, hadi'a infraestrutura, tau atensaun ba ekipamentu sira hotu, kria kondisaun di'ak ba iha militár, inklui garantia ba sira-nia bem-estar, atu nune'e Forsa Armada sira bele profisionál, moderniza sira-nia an di'ak liután iha futuru. Oke, ne'e maka konteúdu husi editoriál edisaun ohin nian, ne'ebé ko'alia kona-ba tinan 23 transformasaun Forsa Gerrilla ba Forsa Defeza Nasaun. I signifika katak forsa gerrilla ne'e maka forsa sira ne'ebé ke hanoin funu de'it, hanoin funu de'it, sin, tanba agora ne'e. Forsa Defeza Nasaun ne'e hanoin para atu funu hasoru teknolojia. Teknolojia, sin. Oke, di'ak, ida-ne'e maka konteúdu editoriál. Tuirmai ita kontinua ba informasaun ne'ebé jornál STL publika. I hanesan baibain jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá primeiru informasaun maka lalika duvida ba kapasidade F-FDTL. Tuirmai monta estaka la'ós pontu finál ba fronteira, povu Ambeno fiar Xanana. Iha tamak eleisaun RI iha KBRI Dili realiza 11 de fevereiro, 11 de fevereiro, tuir tan mai komunidade Jezuíta konsentra reedukasaun, Xanana agradese. No ida tan maka PDHJ hato'o pedidu fiskalizasaun abstratu lei indultu, no ikusliu Lere aseita kongresu estraordináriu Fretilin. I husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka lalika duvida ba kapasidade F-FDTL. Ita nafatin ko'alia kona-ba instituisaun. Sin, F-FDTL nian. Informasaun redasaun STL foti nafatin títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian. Ya, ita nafatin kontinua, kontinuasaun husi editoriál nian, tanba ita nafatin ho ita-nia kapasidade ho selebrasaun F-FDTL nian foin lalais transformasaun nian. Iha HR ne'e ita atu esplika de'it katak iha ne'e ita foti deklarasaun ne'ebé maka mai rasik husi ita-nia Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Faro Tlatalaek, iha ne'ebá nia dehan katak Forsa Defeza prontu ona atu serve povu ho nasaun. Tanba ne'e husu ba entidade sira hotu atu lalika duvida ho kapasidade membru FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste nian. Tanba ho idade ne'ebé maka sira foin selebra iha loron 2 fulan Fevereiru foin lalais ne'e. Ne'ebé sira selebra ho sira-nia aniversáriu transformasaun ba 23. Iha ne'e ita haree katak Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL iha ne'ebá deklara katak lalika duvida, ita lalika duvida ho kapasidade ne'ebé maka agora daudaun ita-nia F-FDTL sira iha. Tanba ne'e, ho sira ho idade ne'ebé maka joven ona, entidade hotu tenke ser fó fiar ba sira, i labele iha dúvidas ba sira-nia kapasidade. Iha ne'e, komandante, Xefe Estadu Maiór Jerál ne'e esklarese katak, ami haree katak durante ne'e dala ruma mosu perturbasaun. Sin, perturbasaun, sin. Bainhira F-FDTL sira tun, dala ruma Sin, sira halo atuasaun, sira halo atuasaun, sin. Baku ema, sin. Halo krime hasoru povu, sin. Deklarasaun husi Xefe Estadu Maiór Jerál nian ne'e katak, ho buat sira ne'ebé mak akontese, ita lalika duvida. Lalika duvida husi sira-nia kapasidade nafatin, tau fiar ba sira, sin. Oke, di'ak, ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk nian. Tuirmai ita kontinua ba pájina rua, ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka lei reforma seidauk haruka mai Parlamentu. Tuirmai Defeza Kalohan hatama rekursu, ida tan maka kualifikasaun rekursus umanus Forsa Armada iha mudansa, no ikusliu governu iha lejítimu nomeia prezidente autoridade foun. I husi informasaun haat ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina polítika maka lei reforma seidauk haruka mai Parlamentu. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, maluk sira, iha ne'e redasaun atu esplika katak lei reforma seidauk haruka ba iha Parlamentu Nasionál. Ita haree katak agora daudaun lei reforma ne'e sai hanesan preokupasaun ema hotu nian, ne'ebé maka ita haree katak lei reforma obrigatóriu governu nian seidauk haruka inisiativa mai iha Parlamentu Nasionál tanba Komisaun A ne'ebé mak trata asuntu konstitusionál no justisa seidauk simu lei refere. Ita haree katak lei refere ne'e importante tebes, tanba ita haree katak funsionáriu barak mak idade avansadu ona, maibé la iha lei ida para admite ba sira atu deskansa. Tanba ita haree katak realidade ne'ebé mak iha, ita haree hanesan idade ne'ebé, profesór sira, idade ne'ebé avansadu, 60 ba leten resin, maibé sira sei kontinua hanorin. Sira la iha, tanba la iha lei ida katak obriga sira atu deskansa. Dehan to'o ona tempu para iha uma de'it. Maibé tanba la iha lei, entaun sira, wainhira sira-nia fíziku sei di'ak, sira sei kontinua nafatin hanorin maske sira-nia idade tama ona ba iha 60. Idade ne'ebé mak tama ona ba, merese ona para atu reforma, mas deskansa ne'e importante, sin. Presiza, sin, loos. Oke, di'ak, ne'e mak informasaun iha pájina polítika, tuirmai ita kontinua ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka Prezidente Autoridade Munisípiu Dili husu estrutura foun fiar an la boin. Tuirmai PDHJ husu notariadu labele taka informasaun, no ikusliu maka loja no kompañia soe lixu iha Tibar resiko ona taxa. Husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina Sidade maka Prezidente Autoridade Munisípiu Dili husu estrutura foun fiar an la boin. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ida-ne'e, ita-nia notísia ida-ne'e, ita esplika de'it katak relasiona ho ita-nia Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, ne'ebé mak ita haree katak foin lalais sesta, sira mós ho estrutura foun simu pose, tanba ne'e mak ita haree katak iha ne'ebá deklarasaun ne'ebé mai husi ita-nia Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Guilhermina Filomena Saldanha Ribeiro, ne'ebé maka nia hanesan PAM Dili nian, nia husu ba estrutura foun sira, nu'udar Autoridade Munisípiu Dili, tenke fiar an la ba oin, tanba atu halo mudansa hodi loke dezenvolvimentu iha ita-nia liman rasik. Ida-ne'e atu fó hanoin ba sira ne'ebé foun katak bainhira tanba antes ho ninia esperiénsia, iha krítika sujestaun, maske halo buat balun ne'ebé mak di'ak, maibé dehan la halo buat ida, ida-ne'e sei krítika sempre iha, tanba ida-ne'e hanesan nia estrutura ne'ebé mak foun mai, nia tenke repasa lia-menon ida-ne'e, atu nune'e fó nafatin korajen, tenke fiar an para lori la ba oin, hodi halo servisu, hodi halo dezenvolvimentu iha munisípiu Dili nian. Oke, ne'e mak informasaun iha pájina Sidade. Tuirmai ita kontinua ba pájina haat ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka profesór kontratadu bele partisipa bolsa rekrutamentu. Tuirmai presiza apoiu oan ho defisiénsia ba edukasaun, ida tan maka Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura anunsia rezultadu asesu ingresu UNTL ho IPB. Tuir tan mai Prezidente propoin fraternidade umana iha kurríkulu eskolár, ida tan ikusliu maka Igreja selebra festa Apresentação do Senhor. I husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina Edukasaun maka profesór kontratadu bele partisipa bolsa rekrutamentu. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, konteúdu husi informasaun ne'e, ita atu esplika ba públiku katak, konteúdu ne'e atu esplika de'it katak relasiona ho ita-nia profesór kontratadu sira ne'ebé mak antes ne'e sira halo manifestasaun iha loron rua nia laran iha Tasitolu ne'ebá. Ne'e maka hanesan reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, liuliu ba komisaun ne'ebé maka trata kona-ba asuntu edukasaun, desportu no sidadania, sira ho husu ba profesór kontratadu sira atu bele partisipa ba iha bolsa rekrutamentu ne'ebé maka agora hala'o husi Ministériu Edukasaun, tanba ita haree katak liuhusi manifestasaun, ita haree katak profesór kontratadu sira barak maka lamenta tebes i la satisfás ho desizaun Ministériu Edukasaun nian ne'ebé maka para sira-nia kontratadu, katak tinan barak sira ho vida voluntáriu iha hodi hanorin eskolante oan sira, maibé bainhira atu tama ba iha, ita atu bainhira atu tama ba iha permanente, tenke ser liu fali husi rekrutamentu foun. Tanba ida-ne'e mak sira la satisfás, maibé iha ne'e ita haree katak desizaun governu ita foti ona, ita labele halo buat pasiénsia, submete ba buat ne'ebé mak iha, ita tenke ser tuir husi, la tuir regras ne'ebé mak iha katak tenke ser liuhusi bolsa rekrutamentu. Oke, ida-ne'e mak informasaun iha pájina edukasaun. Tuirmai ita kontinua ba pájina 5, ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka ambulánsia to'o tarde, bebé mate iha dalan. Tuirmai kazu chikungunya, neen deteta iha Bobonaro, no ikusliu maka rekursus umanus 229 hahú servisu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. I husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka ambulánsia to'o tarde, bebé mate iha dalan. Konteúdu husi notísia ne'e oinsá? Di'ak maluk sira, i konteúdu husi notísia ida-ne'e rasik, i antes ne'e ita haree katak espalla iha, publika iha média sosiál nian ne'ebé maka ita dehan katak bebé ne'ebé mate tanba kauza ambulánsia la iha. Maibé depois ita halo konfirmasaun husi parte saúde nian, iha ne'e esplika katak bebé ne'ebé maka mate iha dalan iha parte lor nian, munisípiu Bobonaro, tanba mina ba ambulánsia maka la iha, hodi nune'e halo ambulánsia to'o iha fatin tarde, entaun labele salva, i bebé mós tenke ser mate iha dalan. Ida-ne'e ita-nia notísia ne'e atu esplika de'it katak husi erru sira-ne'e ita atu fó hanoin nafatin ba ita-nia governu, liuliu ba ministériu ne'ebé maka kompeténsia, atu bele tenke ser hadi'a buat sira ne'ebé maka ita haree katak erru tebes tanba ida-ne'e halai fali ba iha ema nia vida, inan ho bebé. Tanba hanesan ambulánsia mina tanba iha ne'e ita haree katak tanba de'it mina la iha, entaun ambulánsia tenke ser hein fali osan, hola fali mina, entaun ida-ne'e mós halo oras, tenke hein han oras, entaun labele bá tula bebé, entaun bebé tenke ser mate iha dalan. Ida-ne'e hanesan sai lisaun ida para hanesan governu liuliu Ministériu Saúde tenke ser hola atensaun ba ida-ne'e, prepara buat sira-ne'e liuliu haree problema hirak-ne'e. Labele konsentra iha nasionál de'it, maibé iha munisípiu, sin, área rurais sira-ne'e tenke ser. Oke, ida-ne'e mak informasaun iha pájina saúde. Tuirmai ita kontinua ba pájina 6, ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá iha informasaun rua. Primeiru maka labele kestiona governu hein rezultadu ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu, no ikusliu tulun ema hanesan solidariedade. I husi informasaun rua ne'e, informasaun ne'ebé iha headline maka labele kestiona governu hein rezultadu ezekusaun OJE. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Iha ne'e ita haree katak ita públiku kestiona kona-ba ita-nia nonu governu nia mandatu ne'ebé maka hala'o ona ba fulan 7 atu nia laran, maibé sempre ita haree katak iha buat balun la'o, maibé buat balun seidauk, maibé ita haree katak buat ne'ebé mak iha públiku nia oin katak buat hotu barak seidauk la'o. Tanba ne'e ita haree fatál, sin, tanba bebé mate ne'e, sin. Liuliu ita haree katak iha parte saúde nian, edukasaun nian, mosu problema barak tebes iha ne'ebá. Entaun iha ne'e ita haree katak, maibé ita haree katak husi sira-nia mandatu fulan 6, fulan 7 nia laran, ita haree katak iha mós iha pró, iha kontra. Iha ne'e ita haree katak iha ne'e husi veteranus Ete Uku Guterres nian ne'ebé maka nia mós fó hanoin katak hanesan seidauk ita labele kestiona beibeik ho kestiona lai mak ho mandatu nonu governu nian, ne'ebé mak ho ninia kapasidade ukun, di'ak liu ita hein de'it ninia rezultadu ezekusaun ba iha Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2024 nian. Husi ne'e mak ita foin bele haree. Maibé hanesan sidadaun, povu sempre kestiona. Loroloron nia akompaña hela de'it. Iha média sosiál hela de'it. Sin. Sempre forsa kritika, ya. Maibé di'ak, ho kritika ne'e, atu nune'e bele fanu hela fatin ita-nia governu. Maibé iha ne'e ita mós haree katak labele, ita la'ós atu labele kestiona, maibé ita tenke ser iha krítika, sujestaun ne'e tenke ser lolon, tenke ser iha, atu nune'e mós para ita-nia governu mós labele hakmatek, nonook de'it, sira mós tenke ser lolon, book an de'it. Bainhira hadi'a ne'e, ida-ne'e mosu, ida-ne'e mosu, mosu, entaun tenke ser para hadi'a dezenvolvimentu ita-nia rai-laran. Ya, sin, loos. Hein to'o ai-moruk la iha, ema bá ospitál to'o mate tanba ai-moruk la iha. Depois ospitál lima tenke ser sosa ai-moruk iha apotek. Sira ne'ebé mak osan iha bele, mas ospitál sira ne'ebé mak osan la iha. Moris agrikultór, loos. Loos. Loron ida hetan de'it 1 dólar, 2 dólar para atu hola hahán, foos kalen ida, maibé tenke ser hasai hola tiha ai-moruk. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina ekonomia, tuirmai ita kontinua ba pájina hitu, ne'e rubrika desportu, ne'ebé desportu internasionál de'it. Ita kontinua ba pájina ualu, pájina bahasa, iha ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka Falur Rata Laek, jangan ragu dengan kapasitas F-FDTL. Di'ak, tuirmai ita kontinua ba pájina sia, opiniaun. Pájina 10, jerál, iha ne'e informasaun balu kona-ba anin boot kompañia Salimagu la konsege hetan ai-moruk. Tuirmai estok ai-moruk iha Hospital Nasionál Guido Valadares porsentu 14, no INFPM porsentu 23. Ida tan maka A6 ho ensinu superiór iha kooperasaun di'ak. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina jerál, tuirmai ita kontinua ba pájina 11, kontinuasaun. No ikusliu pájina 12, figura, ne'ebé figura nasionál ida, Frei Calixto de Jesus, OFM. Esforsu an, pasiénsia no badinas mak xave ba susesu. Di'ak, iha ne'e, Frei Calixto de Jesus OFM, ne'ebé daudaun halo parte hanesan frater OFM ida, nia fahe nia esperiénsia katak, husu ba joven sira atu kontinua nafatin esforsu an, pasiénsia no badinas mak sai xave ba susesu. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu hirak ne'ebé mak ohin ami fó sai ona, bele asesu iha jornál STL edisaun ohin nian. Ida-ne'e maka programa editoriál husi estúdiu, ha'u Josefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o